bono tamo khe ri tongkha, hwnkhe bono pipe rok bai phano chari maya diba? Chwng abo tasingo salai tongkha, bono at least bo solid chai maya phano, straw bai phano liquid de chai mano, try khainai hwnwi tini apatot tini salsa drip choliya chwng khe naimano khana rwdi. Dudh rok phano ta? Bo chai mankhe at least liquid phano chai mankhe teisa chao. Masani buk nai tongo do. Aswk bai, aswk bai kuno ya, nono khana o chari nai tos khe da, liquid khai, bwtwi khai chari. Bwtwi khai, bwtwi khai chari kono. Bwtwi wale chari wale. Hamnai hinwi wansuk. Hamnai, hamnai, hamnai. Ang 20,000 taka. Bisini goi. Bithi rok painani bagwi kisa chuba. Khulum, khulum. Bujong, bujong, sarno khulum. Hamnai, hamnai, take hamnai, chwng nakha khe teibo. Para bogre para. Gonda, Gonda sara. Gonda sara bogre para. Tamo se Khungpui. Thik ase, thik ase. Operation khai rathun khana chwng khana report collect khaiya no. Acha, acha. Actually, bolongo to tabuk phano Bhogirot amchai, tei ani Teliamura Maharanipur amchai khe mayung kwthwng tongo. Boni Bhogirot amchai khe mwsa bo tongkho, gong bo tongkho. Hinkhe wak, bolongni wak rok tongo. Kisa sotorko wnglaina nango, chwng hojak wnglaina nango. Hojak wngwi bolong rogo thanglaikha, hinkhe bipod to chwng saimaya, bophuru bipod phai to phano. Hojak accident to accident. Hojak wngwi chwng thang phai khai laikha, hinkhe chanai hinwi chwng khatungo, mane jotoni thani koimung yapharo ta. Hinkhe jotono hojak khe tonglai kha, hinkhe nwng bike accident wngma bo katinai, gari accident wngma bo katinai. O hai mal mata rok bai warjakmani, pukhaljakmani rok chwng yakarwi mannai. Miya, miya. Miya ni jimi mo, miya. 9ta rok. 8ta, 9ta rok, 9ta rok khna. Miya ngo. 10ta bai. 10ta, 11ta. Tabuk ADC hapang hoite norokno chubachu rok phaimani norok bahai ma tong? Abo bwkhago, bwkhago ani one santi wngkha. ADC hapang sara juda juda Tripura ni minister rok hai khe ba nongni elaka ni MLA rok phai dina phikhe norok tabuk jora? Chini MLA to phaiya kho. Phaiya kho. Phaiya kho. Bumung tamo bini? Komol Joy Tripura. Tamo tan thamani bo? Noksi tan thangmani. Noksi. Oh, jaru tan. Thachokni jaru noksi tan. Thangka matro bulung hakka majakha. Noksi nuksa tamaliya dabo drukha, ang drukha. Aise kwbangwi aise phaisi ko prano yak twi. Ration card rok tongo? Ration card tongo. Mairung 20 kg mang, matro 20 kg. BPL da? Oh, BPL. Hingke tabuk tamo rok samung khai chano khe? Bini hajira khai chano. Urok maitong sachwk khai kwlai abo bini dayo nokho manse bango. Borok rok bo thangwi samung ma tangwi no? Bo ma, hajira hwnma se. Hajira. Aro paharo hajira no khoi cha kwlai bini tangjaya tang chukya tangwi. Bini hok hokjaya hogwi. Kang khai jaya khaiye mai sokjaya sogwi. Nini logi ni borok to tong? Tongo. Babu? Tongo. Tini phaiya? Bo phaimaya chwrai 2 bosor kaisa, 4 bosor kaisa, 7 bosor kaisa bongno naima tongo. Health card to tong? Chwng tini koktwma mankha, Bogirot, Gonda Twisa amchaini Bogirot kamio khoroksa chini Tiprasa, Komol Tripura, boni umor wngkha 15 bosor. Hingke chwng khnakha miya atumsano kwrwi bigra nukhungo chukjaya ba nok siktani phalnai hinwi bo bolongo thangphuru gong bai malaikha, khe gong bai bo warjakha, pukhakjakha mwkhango. Abo bai boni bukung rok, bukhuk rok jotono khe sachajak, bahan rok kagwi thangbaikha khaksa. Yakung rogo bo haino warjak kwbangma manwi tongo. Chwng koktwma manmani logi logino tini chini executive member, ADC ni CM, deputy CM, chwng executive member rok chwng achuklaikha, immediate bono chwng rang riwi chubanani hinwi chwng tinino chwng decision nalaikha, abo bai je chwng tabuk immediate urgent je borokno chwng ekdom kwrwi nukhungni borok ba urgent chwng borokno tabuk rang 120, 20,000 rang chwng tabuk phai yaphar phaigra. Thinango bo haino chwng nangkha khe teibo jodi sahajyo nangkha khe chwng swkangwi phainai, borokno chubanai. Aboni bagwino chwng kham rwlai phailaimani chini Honorable EM Fisheries tongo Rajesh Tripura. Tei ang chini CM, Deputy CM chwng joto baino kok salaino chubakha. Obo hai khe chini Tiprasa rok tei chwng obo hai khe urgent nangwi tongmani chwngno chwng ADC haphangni phaisingni bahai khe chubai man chwng abo tiyar tongo tabuk. Phainai salo bo haino obo hai khe kwbangma chini chaya chukya Tiprasa rokno chubanani bagwi ADC haphang tabuk chwng thuyaino active wnglai tongo. Hambai.